video gitalona. Degimina gimikna skang na·simangko angni channel-ko subscribe ka·enba angko 100K-ona gapatani gimin anga na·simang sakantikon mitelata angni gisik ka·tongmikchi. Degimina na·simang sakantikon anga jemangan angni video-ko niengachim aro angko subscribe ka·e dal·atachim sakantikon anga mitela. Na·simang sakanti nokdangna Nokgipa Isol bang·bee pattichina. Degimina da·alde an·ching saksa ga·sugipa legend singer gitcham angni First Love ingipa gitko ring·gipa Sir Anthony T Sangma an·chingni channel-ona re·baaha. Bini kattarangko knangbo, degimin saobade ma·sigen, saobade ma·sija. Degimin gimikna skang an·ching Sir Anthony T Sangmana somaiko on·chengna. Bia mai bilsio atchia, banonichim uarangko na·simang knae uie ma·sirangbo uni ja·mano an·ching toktok dake sing·aniko dakgen. An·ching da·o joljol somaiko on·angna. Sangma, da·o na·simang gimikko grongna skang anga Nokgipako mitelchina ska. Maina ia pilakkon gimik daken namanaba namjanaba Nokgipasa on·a. Dakenmina angni jrip jrip dake saksan dongemitingo angade dokan dake cha·gipa jokona. Indakeming somai man·jaemingna, angni on·titi somai man·mitingo biko grongna gata. Da·o grongemingna ian face to face chinga golpoenga. Indakeming angade Turani, anga Tura lolo wadanang ong·a. Unon chononin atchi kapen chingade dal·baemingna kangalsa. Indakemingna ua kangal miting somaion ma·gipa pagipakoba maiko ja·chakengchinga. Darangba ja·chakna man·jawa, iako anga raken aganenga. Dakchaka. Anga Don Bosco School-o re·a. Skangde Don Bosco School Turaosan. Da·osa Rongkhono kulia. Uno re·mitingo, anga class 6 ong·mitingo anga git tarina sikjok. Indakemingna angni git tarina sikara ong·jok, angnaba alamala profit ong·enkon, ma·gipa pagipan dakchakani ong·enkon inggipako anga chanchiemingna dakachim. Indiba git tariora anga poraiani ong·skasajok. Maina anga angni jawade dakjaenaba donga. Indiba angade, anga git tarijokode walgimik tuna man·ja. Da·anba tusiangan prok, da·anba tusiangan prok. Nakatroaia. Inasa anga ramram git sejachim. Neng skuloba angade, Don Bosco skulo napmitingo golpokoba sea. Skulo Garo golpoko sebinode an·tang golpoko sea. Ja, anga chanchipila ja·mano. Iara angni an·tangni tarigipa golpoko seatora namgenma namjawama, namrikgenma namjawama. Uan bebe salgipino madam sing·taia. Na·ara bani golpoko sea, mijalora? Angko sing·a. Madam, angade an·tang kamko ska. Anga taria golpokoba. Jrip dongajok. Unonisa angara grade 9-rorona a·bachengba an·tang gisiko. Indakemingna ja·mande, ade skangoni Lukasni gitko namnika. Ia solepagipa Lukas. Bini gitko namnikemingna, da·ode bini gitko anga ring·a. Chingni Don Bosco School-o meba singing competition ong·a. Iako ring·o anga first division ong·ja, second division ong·a ong·ode, anga git ring·chongmotaenga. Inema agana. Mande ripengskanaba agana, gimiknan agana. Da·ode man·bebea. Second man·a. Second man·jawasim first division man·genchim jatchi ong·ko ka·dingata. Madam, ia judge donggipa gimik aro ia student gimik, angni ripengskarang gimik ka·dingatemna, angba ka·dingpajok. Dongdipemingna, aba ka·dingemingna, ja·mande ring·taiaroko. Unonisa angni Lukasni gitkode namnikchongmota, namnikchongmota, aro ga·sueba nika. Maina bide donmatdape meaning ong·e ring·na man·jokona mo. Indakemingna unon joljol anga git tarina a·bachengjok. Git unon skang sea, anga golpokon seajokna. Mane doctor ong·pajani ong·sara mo. Indakemna da·ode gate tariemna registration-chi, unode angare angni atchirangde lol wa·danang, iani skangde registration bai nukri lol wa·danango. Dongmitingo, da·ode NEHU Guest House dakachim, uni ja·mano da·ode Girls Hostel dakenga, NEHU. Iano ong·mitingo, anga audition-na re·anga. Audition-na re·angora, angade saniba mai dake re·angenmo. Angade competition mamungan. Director Army Sagi dongkuenga, uno Army Sagi. Anthol, na·ara maiko audition ra·gen? Chitoltebo mo. Ina anga chipjok, chipemuna skanggipa gitrangkode mai maikon chipchengachim, baita changan anga chipa. Indiba mai mai gitachim ani gorjok, angni songbook-ko nikosa andi gisik ra·enga. Angni songbook kingbongo donga. Indakemuna manderang ma·sibata, Na·an angni first love, ia gitkosa manderang ma·sibata maina namnikbatakon iko. Da·anba bude pani ring·akoba knaia. Da·anba me·chik mani ring·akoba knaia. Panteni ring·akoba knaia. Nomilani ring·akoba knaia ikon. Ina angan chanchiaro. Kratcha·pila angan tangan. Angan git nokbongemuna. Da·ode angkon nike dakengjokma chanchiminaro mo. Indiba dakja bisongba. Maina ring·nan taria gitko, ring·kan darangan. Garobade angoba ikon ring·ako knaia, skango ia hit ong·mitingode. Baghmara angoba ikon ring·ako knaia, Williamnagar angoba ikon ring·ako knaia. Ai, ande, Arat film changsanga maiba South India maibachi re·angachim. Inoba Kolkatao knang. Git watemo hotel-o wat. Manderang an·chengako. Ai, maiken dak irang sokbapiljoknim. Angade maiba ka·ja. Angade kali songtangna mangmang. Aro an·ching A·chik jatni ian gam mingsa. Ian anga bilongen chanchiaro. Neming da·o anga chanchienga. Gitba tarikugen, ring·ba ring·kugen, angni man·enggipa. Aro film script tarigen. An·ching sir-ni kattarangko an·ching knaenga, bini kattarang an·chingna bilongen gamchata. Ianike mande mingsinggipa manderangko, gimanggipa manderangko an·ching ma·sina nangchongmota. Indakema an·ching aro sing·angkuna, Na·an angni first love ingipa album-ko bikotna skang baita minggnang git tariachim, aro chadamberangnaba maikoba skidapani kattarangkoba na·a aganatna gita na·a neng·nikjawama, sir? Manderang first love-ko git ring·ani gimin bang·en agantoka. Aro angko nikjokode ka·dingtokaia. Ia ka·dingna gitkode ring·jachim. Iara a·songni gamsachim. An·sengbo. An·senge git ring·bo. Jeni gitkoba ong·bo. Angni gitkosa ong·ja. Lucas-niba donga. Hamilniba donga. Agal an·ching artist bang·brat an·ching Garo Hills-o. Ia gimikan a·songni gam koila gita ong·a. Uni gimin ka·dingnade ka·sapae darangba ring·panabe. Indakemung ia first love-ko anga git ring·na skang ming 15 crore ango git donga. Aro ring·man·jok. Indiba darangba ma·sija. Da·onaba ma·sitokja. Da·oba Na·an angni first love ia gitkosan gimikan ma·sitokkuenga. Maina ada artist dokna aroba angara angni mosongara A·chik jatna iaba sona rongsa. Anga mamungko donangpana man·jagenchimoba angni ia angni ama a·songna present. Anga beko indakesa chanchie taria. Indakemungna da·oba anga tarikugen. Aroba changsade anga gitba ring·angtaikugen. Anga sija bon·jaode. Sona rongsa gita dakna inesa chingde kulian diba, iako chinga association dongja. Association donggenchim da·ode chu·ongkuja artist. An·chingo artist bang·en nangkuenga. Da·o chingarang aro angna skanggiparang ua Ebermang, Raphaelmang, gimikan siengjok, Raphael nambatsranggipa sienga A·chik a·song. A·chik kattako ning·tu tarie man·batsranggipa Raphael. Chingade bikode guru ine sokama Raphaelkode. Indiba bia siangjok. A·chikrango singer ga·subatsranggipa artist-de bian, Raphael. Ku·rangsa Lukas nambataia. Raphael-de ku·rang namja. Indiba ga·subatsranggipade bian. Da·oni chadamberangna agana sikengachim. Angaba indakpilade ong·kuja. Anga 50 gapkuja. Indiba angade dingtang dingtang nokdangni kam dongani gimin ia gitnade interest on·chi komiengjok. Indiba anga dakkugen. Ring·ba ring·kugen. Maina iko anga ma·sia. Aro na·songba ma·sigen. Komibatsranggipa git ring·na inode antisade practice nanga. Indiba angnasa, chingnasa, da·oni bi·sarangde antisa man·jawa. Da·oni bi·sarangde jasa nanggen. Aro iano memory power nanga ine agana. Maina da·oni bi·sarang maidake antisa man·gen. Ikode anga jaksiote·na aganataigen. Sada biri jakkalenga, gue cha·enga, aro dingtang dingtang jakkalaniko jakkalenga. Ian dakaba mamung salba memory power dongjawa. Ikode anga raken agana. Maina angaba na·songni pagipa saksa. Anga bi·sarangna na·song gimiknan agane, bi·sa gimiknan. Ia gimikko na·song maimaiko nangnikachim, maimaiko dakna am·engachim. Ia gimikko donchengmina na·songni mingsingako matchotchengbo. Matchotchengesa na·song jeko dakna sika dakbo, bilsi ong·joko. Angade uko sikna nika. Angko na·song saksaba ma·sijakba dongja. An·ching Garosode gimikan ma·sia. Indakemingna na·song saobade artist ong·naba donga. Saobade maikoba mingsonge ga·sugipa ua engineer, ga·sugipa officer, ga·sugipa maikoba daknagipa, daknaba donga. Uni gimin an·tangtangko nosto ka·pakunabe. Indakeming git ring·na ingenchimode, iade ian mingsa gitnade mitim cha·nabe. Aro cha·aniko control ka·bo. Cha·pretbatemingna git ring·nade man·jawa. Ade man·aide, angade ring·ataiade, inaba donga saoba. Indiba man·chongmotja. Git ring·nade uasa. Angaba an·tangba git ring·na changanide aganja. Anga changeba ring·ja. Indiba maidaken automatic ong·a, ikode ma·sija. Iko ama apaba skija. Angni ba·rimaba skija. Indiba anga maidake dake anga iakode Nokgipa Isolsa on·a. Uni gimin Nokgipa Isolko gimik dakna skangan ka·tongode dontelbo. Nokgipa Isol ka·tongo donggijade mamung dakna man·chongmotjawa. Na·a ga·sunaba donga, na·a mingsinaba donga, na·a silnaba donga. Indiba na·a Nokgipa Isol nang·ni ka·tongo dongjaode, silgipaba silgramaigen, ga·sugipaba ga·sugramaigen. Jeko dakna sika ong·oba Nokgipa donggijade man·jawa. Uni gimin Nokgipako gisik ka·tongo dontelbo. Nokgipako ka·tongo donesa, Nokgipako bi·chengesa anga dakna man·genma man·jawama, aro angna dakpile salvation-ko on·bo, anga dakna am·engachim, request ka·bo, aro nang·ni dakna nangako dakbo. Sir, nang·ko mitela, indake namnamgipa kattarangko chadamberangnaba skidapani kattarangko aganatenga. Indakeming da·o bini band-ni member-rangni bimungrangkoba an·ching drummer sawachim, bina guitar dokgipa sawachim, ia bass guitar dokgipa sawachim, iani bimungkoba sir-ni ku·rangon knangna, saming saming kam ka·achim, an·ching da·o sir-ni ku·rangko an·ching knangtaina. Angna dakchakbatsranggipade, chingade doma doma nai. Mane chononin anga biko jakala. Bera gimikkon on·tebak on·tebak dakna changaro. Uni giminsa anga biko skisranga. Nengmi skimna da·ode bini bimung chong·mote Silverius. Da·ode bian singer ga·subatsranggipa ong·baengachim. Angnaba batbaengachim. Aro angni music, angna music compose ka·gipade bianchim. Da·o bini siani dipatsa angade brangjok. Nemen gipinko, uchiniko, drummer-ko, uchiniko lead guitarist-ko, uchiniko member-ko dakemna, am·emuna, angade jakalaengjok. Ia Silverius siemuna angade bilongen loss ong·aha. Mane bera gimikkon changani gimin, angni music compose ka·emung an·tangni gimikkon dakaero. Mane chingade jinma grege dokja. Anga gijing ringe donbagen studio. Bia da·al dikdikchi emne bass-ko doke donbagen. Knalon re·angtaimuna dikdiksa lead-ko kal·e donbagen. Dakna man·gipa bide drum-ko man·a, gimik bass, rhythm, ia lead, gimikkon man·a. Ia Silverius side an·chingde, bilongen an·chingnade Garo Studio loss ong·jok. Skanggipa angan, angna loss ong·chenga. Music compose-de biasa. Bide singer ong·jachim. Angasa skie bikode. Niba angsa jarika. Ua loro adanango. Ia Don Bosco School field-ni paksao chingni nok. Degem ia loro adanango giding chenggipade angan. Darangba dongja. Deba gimikko doklotna changgipara Silverius. Inasa anga biko jakkepa. Chonba chonai danang. Da·ora aganako katta manigija bera an·tangni a·sel iangna nangjok. Da·ode jikgipa degipana bang·en loss ong·a danang. Aro jikgipa degipanasan ong·aja, an·ching Garosna loss ong·mancha. Bia tangka ong·ode, angni ga·sukoba nibochim, anga ga·sugenchim. Bimung bia dongkua ong·ode, bia angna music compose ka·e on·a ong·ode, angade da·oba gitkode compose ka·e nokna. Film script gimikkon tarie nokna. Haida da·orangde maidakgiparang ong·naba dongachim. Ia bi·sa dongjaemina loss ong·jok. Bina dakchake on·gipa Sir Silverius, late Silverius CS Marak-an ong·achimna, bina music arrange ka·tonggipa gimikan. Indegimina sakantikon bia mitelatenga. Indegiming Sir-ni namnikbatsranggipa janggi tangao namnikbatsranggipara mai, aro mai ong·na skang skachim uarangkoba an·ching bini ku·rangoni knataina. Hai joljol. Ema joljol an·ching Sir-na gift-ko on·angen. Angade skangde kal·de kal·a robolkosa kal·bata. Robol kal·oba ade robolkon man·pachangsaba. Dan tangatoba changpaoba man·pacha. Katjengjengha ade bon·chipaiba. Robolkon ga·tenge nina man·chipja. Ina robol ga·tenge nina man·chipjani giminan goalkeeper dongska dakjok. Goalkeeper dongska dakora meakan robolan sokbachipja. Ia player-rangan ga·sugiparang ong·emina robolkon rim·e nichipja rongde. Ong·chongmotjok ide ane robol kal·e cha·na man·jawani. Gitkon ane gisik nangsrangajok. Ia gitba mingsa kam, robol kal·aba mingsa kam, mane an·chingni a·songna mingprakprakde gimikan gift on·na nangaro. Maina an·chingara ino atchienba an·chingara janggi tangenjok, dal·bajok, bilakenjok, wa·saenjok. Ama a·songna an·chingara gamjaoma. Miteljok Sir, nang·ni dike namnamgipa kattarangko chadamberangna agantanina aro na·simangni Pantin Salrangoni gitko ring·baenba A·chik a·songna dangdike on·anina. Angasan miteljawa, nang·ko nisoenggipa sakantikon mitelatgen Sir. Degimina nang·na angni channel-ni gita ka·sapaenba gift-ko ra·bachim, bang·jagenchim ong·oba ia gift-ko na·a ka·sapae ra·pabo, ia gift-ko man·anjagenchim ong·oba nang·na haida mingsa kamrang chulina. Mitelbea. Sir. Indakemina na·a angni channel-na maikoba aganna sikengchim uan na·a dingtangmancha somoiko on·atenga. Anga da·o indake aganna sikengchim. Ia Lucky Mominni bini gitchie dakako nikemina, Garosa gimik re·jengjengemina, A·chik a·songna dakpile biaba kam ka·enga. Iani gimin bina dakchakaniko nangnikachim, na·simangkoba. Da·o chinggita dake artist-rangnaba dakchakgenchimode, saoba saoba an·chingara bilakbatsranggipa, ga·subatsranggipa ong·genchim. Uni gimin, ia Lucky Momin bini maiko kam ka·engachim, ia gimikkon darang ma·sia, aro saoba saobade ma·sianoba donga, darang ma·sianoba, saobade ma·sigijaba dongkugen. Maina angko ma·sigijaba dongkugen. Indakemina angade songoniba, nokoniba, jeoniba, napchipe donggiparangba, Lucky Mominna re·babo. Lucky Mominna re·baemina, a·brirangoba, songo nokoba gimikanna gita gitna gisik nanggipa donga, git tarigipa donga, git ring·gipa donga. Angnan on·tokengachim bang·batan. Indiba angara bisongni gitkora man·dikska. Maina angni type ong·jaromo. Indakemina, da·ode uko anga dingtang dake dakatode bisong gisik sanaba donga, uko angade jrip jrip ja·mano ine donbaero. Uni gimin, ian dakgiparangba napchipe donggiparangba, je mandeba kratcha·nabe, Lucky Mominna re·babo. Iakon anga name dake aganna man·saenga. Nang·na dakchakani ong·chongmotgen. Songo noko donggipa, ua saoba, maiba aganade ong·ja, kema ka·bo. Ia ja·kora, ja·kora dake donggiparang, iarang git tarina changa prongen. Anga nika, anga ma·sia. Angade Garosaskode bon·e nikaha dongna. A·chik, iaba A·chikskanba, A·chikanba. Chinga dakchakjawamin na·songna. Re·babo. Indiba Lucky Mominni address re·babo. Sak sokatnaba man·a. Nang·ni silako nikatna man·gen. Nang·ni silgijakoba ma·siatna man·gen. Changakoba ma·siatna man·gen, changgijakoba ma·siatna man·gen. Re·babo. Uni giminsa angade, an·ching A·chikrang bang·an git tarina changgiparang bang·pret songo damrongo. Ia re·batokbo. Angkoba grongaibo. Angko grongbo ong·ja, sepang kalamode Lucky Mominna re·babo. Inaba grongaibo. Miteljok sir, nang·ni minnoktangna aro nang·ni dedrangna mikkangchi srakpile patichina aro jekon na·a miksongengachim uarangko chu·sokgipa ong·china aro nang·ni dedrang jerangan poraiengachim iarangko mikkangchi jekon miksonge poraienga uarangko chu·sokgipa ong·china. Indiba angni channel-ni gita, YouTube channel-ni gita nang·na anga T-shirt-koba on·atenga. Ia nang·na gisik ra·beani ong·gen. Sir, na·a ia gift-koba ra·angpabo, anga iako da·side mesokatna bala, indiba na·a sir iakoba ra·chakpabo. Ia nang·na gisik ra·beani ong·gen, sir. Miteljok. Indiba an·ching mitela. Sakantikon bye bye na. Bye bye, sakantikon. Mitela. Bye bye.